Hello, welcome back to my channel. Moi aji bi Naga manu logote moi laga bhabana, moi bhabi kena thaka laga etu olop share kuribole aji bi yate ahi kena ase. Etu ki ase koile toh, moikhan etia poila moikhan laga grandfathers khan, Naga national workers khan, aro public manu khan, bosti manu khan, kiman bar aro kiman bi suffer kurishe moikhan nimite. Etu moikhan deeply etu khan aro ebar khuli kena sabo lagi ase. Bishi manu etia generations khan etu khan rape kuri dishe, bon kuri dishe, najane nishina eneka hoi jaishe. Etu nimite moi aji bi etu Naga manu logote etu olop share kuribole mon hoi kena ahi ase. Poila moikhan etu freedom fight kuri kena, freedom etu fight kuri kena shuru kura time te kiman bi dukh kuri kena ahishe. Moi bishi bar takhan laga dukh, takhan laga suffer toh moi koi kena ahishe. Apuni khan janibole mon hoile moi laga videos khan etu check kuri kena saile bishi janibo. Kiman bar moikhan laga bosti julai dishe. Sob bosti Naga manu laga kote thake etu khan julai dia laga etu bi hunishe. Bar bar julai dia laga. Aro moi etu olop age te ekta video banaishe, 19 times ekta laga bosti julai dia laga. Etu bi record te thaki kena pa laga etu dikhishe. Kiman bi dukh pai kena ahishe. Ajikali situation ebar etu sabi, ekta ghor julai dile bi moikhan bishi dukh pai kena thaka laga. Aro 10ta, 20ta ghor julai dile bishi manu dukh pai kena, mon dukh hoi kena, takhan ke etu aid, modot kuri kena thaka laga. Government bi takhan ke modot kuri laga. Individuals hobi, alag alag khan hobi, bishi takhan ke modot kuri kena takhan laga mon etu aram kuribole dia laga etu dikhibo parishe. Hoile bi poila Naga manu laga bosti julai dia time te kon etu modot dishe? Kon etu aid takhan ke ghor julai dia nimite chawal dishe, poisa dishe? Ebar Naga manu bhabi sabi, kiman dukh paishe etu tu ebar bhabi sabi na. Tai laga properties, tai laga ki thakishe, pura khatam kurishe. Granaries, chawal lukai na thaka, rakhi na thaka, tai laga properties ki thake, janwar hobi, ki hobi, sob khatam kurishe. Jungle te sal sal janwar nishina pata khai kena takhan biraishe. Bishi manu bi tate starving to death, bhuk lagi kena morishe. Vitamins, nutrients thik napa nimite etu bimar olai kena bishi morishe. Bishi manu thuri kena marishe. Etu laga bimar bukhi bukhi kena morishe. Bishi manu jaga te morai dishe. Eneka kuri kena eman dukh hoi kena ahishe. Hoile bi etu time te media person, reporters kon bi ahibole nade. Sob bon kuri kena Naga manu ke ekta boat te hi thaki kena mari dia nishina thakishe. Naga manu etu thik ebar bhabibi, kiman dukh pai kena ahishe. Ajikali etu time te, ajikali etu laga situation face kurile kiman manu uthibo paribo, khara kuribo paribo? Ebar bhabi sabi. Eman dukh pale bi, poila Naga manu khan, bosti manu khan hobi, takhan surrender kura nai. Kiman bi mon di kena takhan Naga manu laga freedom etu fight kurishe. Ebar bhabi sabi. Naga manu ke morai dia tu hoile janwar nishina mari dishe. Moi bishi koi kena ase. Janwar morai dile bi enaka namora laga moikhan etu dikhibo parishe. Hoile bi takhan toh surrender nohoi. Surrender nohoi nimite enaka dukh di ase. Naga manu, public manu khan, aro Naga leaders khan bi bhal para bhabi sabi, kiman dukh pai kena ahishe. Apuni khan parile Naga manu laga history likhi na thaka, takhan laga dukh likhi na thaka, etu khan bi puri sabi. Naga leaders khan, Naga public manu khan, moikhan eneka buhibo nalage laga ekta ase naki etia. Etia sob manu bi educated manu hoi jai ase. Isor toh moikhan ke knowledge, wisdom di kena puribo pare, likhibo pare, Naga manu bishi hoi jai ase. Hoile bi eneka kurisile aro pagala, mokos napunche nishina, khushi khushi ja laga, ekjon jon laga niche nathaka laga, humble ekko nathaka laga, leadership etu he juje laga, etu dikhibo parise. Poila Naga manu eneka fight kure time te educated manu eman nai. Hoile taikhan mon mili kena ekdum kam kuri kena ahise. Hoile bi etia education aha piche te mon milibo napare laga, leadership etu hi jujia laga bishi dikhibo parise. Hoile bi etu tu nahobo, etu tu ketia bi nahobo. Naga manu etia suku khulibi, mon khulibi. Ena hoine moikhan laga forefathers sacrifice kura laga, taikhan laga piche, taikhan laga footprint etu chupai kena moikhan aru bi etu tate hi jabo lagi ase. Etia moikhan fight kuribo etu nahoi, larai kuribo etu nahoi. Hoise, enough is enough. Moikhan larai kura toh thousands of Nagas marai dise. Moikhan etia toh sacrifice nakurile bi moikhan etu freedom pabole right ase. Kile mane moikhan toh poila para sacrifice kuri dise. Ekta country bi, ekta nation bi sacrifice nakuri kena, manu namori kena freedom pa laga etu ekta bi nathakibo. Hoile bi Naga manu laga toh, moikhan laga grandfathers, moikhan laga poila bosti te thaka manu khan moikhan nimite sacrifice kuri dise. Moikhan etia toh sacrifice nakurile bi pabole right hoi ja ase. Hoile bi kile etia Naga manu present situation aru present etia thaka manu khan kile takhan laga dukh etu nabujia hoise, najania hoise? Naga leaders khan hobi, baba ama khan hobi, etu laga kotha share nakurai nimite takhan laga dukh, Naga manu laga dukh etu bacha bacha khan logote pass nakurai nimite bishi manu bi etu khan najania hoise. Etu para moi bia manu hoile bi bishi mon di kene moi Naga manu logote, Naga manu laga dukh poila kam kuri kena aha khan kobo koi kena moi aha laga manu ekta ase. Naga manu khan, moikhan ebar realize hobo lagi ase, ebar retrospect, piche te ebar aru sabo lagi ase. Moikhan enaka age, khali age te jai kena sai na jaise hoile, edin nahoile edin moikhan rangkhan te giribo. Hoile bi moikhan ebar piche te kineka kuri kena ahise, historical background etu ebar sai kena etu hobo lagi ase. Etu moikhan ebar etu kuribo lagi ase. Etia Nagaland te leaders kiman thakise, faction kiman thakise, mon man mili kene hodai sal, hodai mohina notun faction, notun group ulai kena huni thake. Etia Nagaland to hoile, etia political groups, faction alag alag thaka, bishi thaka khan, etu time pass, etu hoi jaise. Ebar bhal para bhabi sabi, bishi manu bi etu huni kene moike bia pabo pare. Hoile ebar etu bhabi sabi, time pass hoi jaise. Example ekta, jodi apuni laga sathi birai thaki kene, apuni log pai kene, "Sathi, apuni kot jai ase?" etu question kura time te, apuni laga sathi para, "Ei, din time pass birai ase," etu koi nishina, eku destination nai. Apuni kote jabole ase, etu laga eku nai. Any time pass birai nishina. Etu hi hoi kena jai ase. Takhan laga eku focus nakuri kena khushi, time pass, etu hi birai ase. Moi kote kha loa pabo, etu hi bisari kena ephale jabo, ephale jabo, ephale jabo. Tai laga target eku nai. Moi tante punchibo lage, etu eku nai. Moi kha loa paile hoise. Any time pass birai thakibo. Etu hoi jaise. Etia Naga faction alag alag bishi manu khan target eku nai. Etu nimite enaka nakuribo lage. Ekta destination, ekta point thakibo lage. Moi tate ji hoile bi punchibo. Deri hoile bi, jaldi hoile bi tate moi punchibo lagibo. Ena laga ekta aim, target, etu thaki kena jaise hoile, kile na punchibo? Ji hoile bi ekdin na hoile ekdin etu punchibo. Etu nimite etia Naga faction alag alag thaka khan, apuni khan etu time pass aru na birabi. Ekta target, ekta destination etu sabi. Etu sai kena biraise hoile, ekdin na hoile ekdin apuni laga target tu ji hoile bi tate punchibo. Moi Naga manu laga history khan, aru poila Naga moikhan laga sacrifice kura manu khan ke advocate kuri kena moi jai thake. Aru bishi manu bi moi etu koi kena aha time te against bi bishi kure. Moi ke support kura manu bi bishi kure. Kunba laga comments tu dikhi kena mon bishi bikhai. Hoile bi moi reply etu khan bi iman tu nadie. Hoile bi kote reply tu dibo lage, kote question kure, kote etu kobo lage, moi para tak moi bi etu kam kuri kena ahise. Aru question misa misi bi question bishi ahise. Hoile bi sob tu etu khan tu kobo napare. Hoile bi moi nijor sai kena etu kobo lagi ase. Etu khan tu reply kuri kena ahise. Naga manu khan deeply study kuri sabi. Etia generations khan, educated manu khan, moi khan uthi kena moi khan laga sacrifice kuri dia, tai khan laga revenge lobo lagi ase. Kheli kena, fight kheli kena revenge lobo etu nohoi. Hoile bi moi khan laga, tai khan sacrifice kuri dia, tai khan ki nimite kurise etu ponchai dibo nimite moi khan etu tai khan laga revenge lobo lagi ase. Etu nimite moi hodai Naga manu logote unite kuribi, ekta kuri lobi, etu koi thake. Ekta nokura tak to ketia bi revenge etu lobo naparibo. Hoile bi ketia etu ekta kuri loise, Naga manu laga goal tu punchibole ase, etu janibi. Ketia Naga manu poila takhan sacrifice kuri dia laga jaga te ahise, etu janise hoile, moi khan laga destination etu osor te ahi ase, etu bujibi. Ji hoile bi punchibo. Etu nimite moi Naga manu logote, bia manu hoile bi, para manu nahoile bi, koi kena ahi thake. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu tu ketia bi kobole napahoribi. Bishi important ase. Etu nimite moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.